بذكر الله ترتاح القلوب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Зульхиджа айының 8-ші күнінде Ибрахим алейхиссаламға өз ұлын Исмаилны құрбан еткені хақында түш көре. 10-ші күнні Ибрахим алейхиссалам өз тоғырлығын раслар үшін Раббысының әмірін үтәрге бара. Ләкин Аллах субхану ва тәала біздің біләбіз бәрән жибәрә, құрбан етірге бәрән жибәрә. Хамыннан соң Ибрахим алейхиссалам өз шатлығынан La ilaha illallah wallahu akbar деп айтты. Һәм Исмаил алейхиссалам Аллаху акбар ва лиллахил хамд деген сүзләрне айтты. Шуннан бирле бездә корбан шалу йоласы яшәп килә. Аны без беләбез. Һәм Аллаһ субхану ва тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ла яналаллаху лухумуха ва ла димауха, валакин яналуху тақва минкум." Аларның корбанга шалынган хайваннарның ите дә, каны да Аллаһка түгел, аңа фақат сезнең тақвалыгыз гына ирешә. Хайш сүрәсе 37-нче аят. Шуңа күрә менә шул Зульхиджа айының 1-нче 10 көне бик мөһим булып тора. Аллаһ субхану ва тәала шул көннәр белән ант итә. Фаҗр сүрәсендә 1-нче һәм 2-нче аят: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Вал фаҗр وَلَيَالٍ عَشْرٍ Тан белән ант итәмен һәм 10 төн белән. Менә шул 10 төн дигән сүз шул 10 көне белән Зульхиджаның. Ибн Аббастан бер хадис килә, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям: "Мал амал фи айями афдалу фи һадhihi al-ashra." Изге гамәл кылыр өчен бу 10 көннән дә фазилатлырак башка көннәр юк. Аль-Бухаридә килә бу хадис. Ягъни менә бу көннәрдә кылынган изгелек башка көннәрдә кылынган изгелек белән чагыштырсак, менә бу көннәрдә изгелекнең әҗир савабы тагын да күбрәк булачак. Менә шул көннең фазилаты. Аллаһ субхану ва тәала шулай ук Хайш сүрәсендә 28-нче аятында әйтә: "Ва язкуру смаллаһи фи айямин маълумат." Маълум булган көннәрдә Аллаһны искә ал. Ибн Аббас һәм Ибн Касир Зульхиджаның 10 көне турында сүз бара дип әйтәләр менә шул аятларда. Ягъни Аллаһ субхану ва тәала әгәр дә бер нәрсә турында Кур'ан-ы Кәримдә сөйли икән, димәк менә монарга без тагын да зуррак игътибар бирергә тиешбез. Әгәр дә ант итә икән шул әйбер белән, бу әйбергә дә без бик зур игътибар бирергә тиешбез. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә безгә шундый мәгълүмат бирә: "Ма мин айямин а'заму индаллаһи субханаһу ва ла ахаббу илайһи ал-амалу фиһинна мин һадhihi al-айямил ашр." Бу көннәр Аллаһ алдында ин азаматлы һәм шул 10 көндә кылынган гамәлләр аның өчен иң яраткан. Димәк, фаактиру фиһинна мин ат-таһлил ва ат-такбир ва ат-тахмид. Шуңа күрә тәһлилне, ягъни ла илаха иллаллаһ дигән сүзләрне, такбирне, Аллаһу акбар дигән сүзләрне ва тахмидне, алхамдулиллаһ дигән сүзләрне Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Күбәйтегез." Һәм бер галим шундый матур сүзләр әйтә. Безгә менә шул сүзләр белән аңлата, ни өчен менә бу 10 көн фазилат буенча башка көннәр белән чагыштырганда зуррак дәрәҗә алып торалар. Бу Зульхиджаның 10 көннең айырмасы улуг гыйбадәтләрне, намаз булсынмы, ураза булсынмы, садака булсынмы, хаҗ кылу булсынмы, бер вакытта берләштерү. Андый нәрсә дип башка көннәрдә юк. Димәк, әгәр дә бу көннәр шундый улуг дәрәҗә алып торалар икән, нәрсә без шул көннәрдә эшләргә тиешбез дигәндә, иң беренче кардәшләрем, ул сыр түгел, ул гади нәрсә. Күп нәрсәләр безнең динебездә гади булып тора. Аны фақат кертә генә алмыйбыз. Иң гади, иң нәрсә ул намаз. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә безгә шундый мәгълүмат бирә: "Алейка би кафрати суджуд лиллах." Синең өстендә бик күп сәҗдә кылу.
Ягъни күбрәк сәҗдә кылыгыз ди Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям. فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك إليه بها درجة وحط عنك بها خطيئة. Muslim da kila bu hadis. Haqiqatdadir. Secde bilen başka narsa bulmaz illa Allah subhanahu ve teala o'zi oldinda sening darajangni ko'tarir. Ham bo'lgan xatolarni, gunohlarni bo'lsa Allah subhanahu ve teala sirtir. Bu bek zo'r daraja, qardoshlar. Chunki qiyomat kuni bizga shul kerak bo'lar. Xatolarimizni Alloh taolo afv etsin. O'lgan kishilar uchun duo qilgandan narsa deb duo qilamiz. Ya Rabbim, Allohning xatolarini, Allohning gunohlarini afv et. Chunki mana bu narsa bek zo'r o'rinni olib turadi. Biz bit o'lgan kishi uchun ya Rabbim anarga mashina ber deb duo qilmaymiz. Ya Rabbim o'lgan kishiga mashina, uy, zo'r uy bir kottej ber deb duo qilmaymiz. Yo'q. Allohning bayasi yo'q qiyomat kuni. Biz so'raymiz ya Rabbim gunohlarini afv et. Xatolarni afv et. Shunga ko'ra o'zimizga da shuni tilaymiz. Bizning xatolarimizni, gunohlarimizni Alloh taolo afv etsa, shul vaqtda biz qardoshlarimiz o'tamiz. Ikkinchi qardoshlarimiz roza tutuv. Mana shu kunlarda roza tutsak, ajr savobi da bo'lar. Ibn Xaliddan ham an xotindan kelgan bir hadisda Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam Zulhijjaning 9 kuni bo'yi roza tutgan. Ashura kunining ham har bir oyning 3 kunin roza tutar edi. Ahmaddan ham Abu Dovuddan, An-Nasaidan ham boshqalardan bu kelgan hadis. Takbir tahlil ham tahmid. La Allahu akbar, la ilaha illalloh vallohu akbar va lillahil hamd. Mana shu jumlada, bu siyg'ada tahlil da kira, tahmid da kira, takbir da kira. Allohu akbar deb aytamiz. La ilaha illalloh deb aytamiz. Va lillahil hamd. Hamd sana esa tahmid aytgan bo'lamiz. Shunga Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadi: "Fa akthiru fihinna min at-tahlil va at-takbir va at-tahmid." Tabarayinda kelas bu hadis. Shunga ko'ra tahlilni da, takbirni da va tahmidni da ko'paytiriz. Ham albatta qardoshlarim, Arafa kunining ertangi namozidan boshlab 23 farz namozdan so'ng shu siyg'ani biz aytamiz. Namozdan so'ng farz namoz o'qiymiz, har birgalab jamoatda Allohu akbar, la ilaha illalloh vallohu akbar va lillahil hamd degan so'zlarni aytamiz. Arafa kunni roza tutuv ayrim. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam anu turunda siylangda shunday ma'lumot berdi. Allar bir o'zgan yilning ham bir kelajak yilning gunohlarini sirtalar. Bunda albatta so'z kichkina gunohlar turunda boradi. Chunki zo'r gunohlar uchun biz sizlar bilan biz tavba qilishga kerak. To'xtarga, Allohdan g'afur so'rarga ham butan bu gunohni qilmayman degan va'da berishga da albatta bizning istimizda. Mana bu zo'r gunohlar uchun kerak, qardoshlarim. Shunga ko'ra oldinroq aytam, o'zgarishlar bo'lmasa, Qurban bu yil 11 avgustda bo'lirga tegish. Zulhijjaning 1-kuni avgustdan, 2-avgustdan boshlanirga tegish. O'zgarishlar bo'lmasa deyim, предварительно. Ham albatta 10-avgustda Arafa kunida plan bo'yicha bo'lirga tegish. No, Alloh bersa, muftiyatdan aytirlar, qo'shonroq diqqatlab. Shunga ko'ra qardoshlarim, Alloh subhanahu va taolo bizga sizni bilan berib bir fursat. Fursatlar ko'p albatta. Istig'for bo'lsinmi, tahajjud namozi bo'lsinmi. Hamma hozir tong Alloh taolo bizga fursat berdi. U da bo'lsa Zulhijjaning 1-10 kuni. Onun bilan da biz foydalanirga tiyishmiz. Agar da bizga ishda aytsalar, ishdan so'ng qolib ishlasan, ikishar zarplata, esa ishar 10 topqirlab zarplata berishak biz desalar, qola biz ishlaymiz 60 bo'yi. 10 kun bo'lsa, 1 oy bo'lsa ishlaymiz, tirishamiz. Bunda biz zarplata ko'proq beradilar. Alloh subhanahu va taolo bizga tanda ko'proq berga azir. Mana 10 kun berdi. Shunga qardoshlarim, Alloh taolo har bir bizga nasib etsa, mana shu kunda tanda ko'proq g'ibodat qilib, o'zimizga ruhiy boylikda ajr savobda yeyib, bu dunyoda baxtli bo'lish uchun, kelajakda da baxtli bo'lish uchun amallar, zikrlar, g'ibodatlar qilirga har bir bizga nasib etsa edi. Ham Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha wabtaghu ilayhil wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun." Ey iymon keltirgan kishilar, gunoh ishlab Alloh qarshisida javob beruvdan qo'rqingiz.
Аңа якын кыла торган юллар эзләгез. Маида сүрәсе 35-нче аят. لا إله إلا الله العظيم الحليم